Greetings, beloved. A warm welcome to the Faith and Victory family and to visitors alike. Have your pen and pad at hand and get ready to receive a word from God. Please subscribe, like, share, and comment. We welcome any suggestions. If you have some, please send them to our technical team in the DMs and private messages. God bless you. May the Lord bless you. You may be seated in the presence of God. Que Dieu vous bénisse. Vous pouvez vous asseoir dans la présence de Dieu. So Merry, Merry, Merry Christmas. Je vous souhaite un joyeux Noël. Merry Christmas, brothers and sisters. Joyeux Noël, frères et sœurs. We say thank you to Jesus. Nous rendons grâce à Jésus for coming, d'être venu down on earth, coming from heaven, d'être venu sur la terre du ciel, just to save you and me, pour vous sauver, pour me sauver. And today we are celebrating, et aujourd'hui nous le célébrons, the coming of the Messiah on earth. Nous célébrons la venue du Messie sur la terre. That was God himself coming to reveal himself to us. C'était Dieu lui-même qui est venu se révéler à nous. And we have joy, et nous avons la joie, to be part of the kingdom of God, de faire partie du royaume de Dieu. Beloved in the Lord, our God is a faithful God. Bien-aimé dans le Seigneur, notre Dieu est un Dieu fidèle. You know, some people don't celebrate Christmas. Certaines personnes ne célèbrent pas Noël. And they say, et elles disent, oh, Christ was not born on the 25th of December. Que Christ n'était pas né le 25 décembre. That's true. C'est vrai. But we have to celebrate him anyway. Mais nous devons le célébrer de toutes les manières. We have to celebrate him anyway. Nous devons le célébrer de toutes les manières. If we agree to celebrate him today, let us celebrate him. Si nous sommes d'accord de le célébrer aujourd'hui, célébrons-le. Because he came to save us. Parce qu'il est venu pour nous sauver. The devil is a liar. Le diable est un menteur. In the garden of Eden, dans le jardin d'Éden, God had a marvelous plan for humankind. Dieu avait un plan merveilleux pour les humains. To have dominion. Pour la race humaine d'avoir la domination over the earth, sur la terre. To be prosperous. D'être très prospère. And fruitful. Et d'être, de se multiplier. And the devil was not happy with that. He came to destroy that plan. Le diable n'était pas d'accord avec ce plan. Il est venu le détruire. To steal. Voler. The glory, the authority that was given to humankind, l'autorité qui avait été donnée à l'humain, the devil was not happy. Le diable n'était pas content. He stole it. Il a volé. But Jesus came to restore it. Mais Jésus est venu la restaurer. Reason why we can rejoice. C'est la raison pour laquelle nous devons nous réjouir. We were slaves. Nous étions esclaves. Now we are free. Maintenant, nous sommes libres. Thanks to the coming of the Messiah on earth. Grâce à la venue du Messie sur la terre. Genesis chapter 3, verse 14. Genèse 3, 14. And 15, the Bible says, so the Lord God said to the serpent, because you have done this, you are cursed more than all cattle and more than every beast of the field. On your belly you shall go, and you shall eat dust, and all the days of your life. And I will put enmity between you and the woman, and between you and the seed of the woman. He shall bruise your head, and you shall bruise his heel. Amen. L'Éternel Dieu dit au serpent, puisque tu as fait cela, tu seras maudit entre tous les bétails et entre tous les animaux des champs. Tu marcheras sur ton ventre et tu mangeras de la poussière tous les jours de ta vie. Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras le talon. Amen. Between your seed and her seed. Entre ta postérité et sa postérité. The seed of the serpent. La postérité du serpent. And the seed of the woman. Et la postérité de la femme. The seed of the woman. La postérité de la femme. Is stronger and more powerful than the seed of the serpent. Est forte, elle est plus forte et plus puissante que la postérité du serpent. And the devil, the serpent, was cursed to eat dust. Et le diable, le serpent, était maudit à manger la poussière. Now you and me,
were made from the clay, from the dust. Maintenant, vous et moi, nous avons été faits de la poussière. But when Jesus came, de l'argile, mais quand Jésus est venu, through him, when you accepted Jesus Christ as your Lord and Savior, quand tu as accepté Jésus comme ton Seigneur et Sauveur, you are born again. Tu es né de nouveau. You have the nature of God in you. Tu as la nature de Dieu en toi. You are no longer dust. Tu n'es plus poussière. Because you are in, you receive the nature of God in you when you receive Jesus Christ as your Lord and Savior. Parce que tu as reçu la nature de Dieu en toi quand tu as reçu Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Now, because you are no longer dust, et comme tu n'es plus poussière, you are no longer food for the devil. Tu n'es plus la nourriture du diable. Hallelujah. The devil can eat dust. Le diable peut manger la poussière. And when God was creating man, et quand Dieu créait l'homme, he formed him from the dust. Il l'a fait, il l'a créé à partir de la poussière. Now, when Jesus came, quand Jésus est venu, you are born again. Tu es né de nouveau. Now the serpent, who is the devil, maintenant le serpent qui est le diable, he was cursed. Il était maudit. And one of the curses, et l'une des malédictions, was to eat dust. C'était de manger la poussière. Are you with me this morning? Est-ce que vous me suivez ce matin? I feel sorry for those who didn't receive Jesus. J'ai pitié de ceux qui n'ont pas reçu Jésus. Jesus, Jésus, Emmanuel, Emmanuel, God with us. Dieu avec nous. You receive him. Tu le reçois. And he lives in you. Et il vit en toi. You no longer dust. Tu n'es plus poussière. That's why I rejoice. C'est pour cela que je me réjouis. That's why you're still alive. C'est pour cela qu'il est vivant. Keep Jesus. Garde Jésus. Keep Jesus. Garde Jésus. In you. En toi. So that you keep his nature in you. Afin de garder sa nature en toi. His nature is a divine nature. Sa nature est la nature divine. And divine nature is not dust. Et la nature divine, ce n'est pas de la poussière. Alléluia. Amen. That's why we rejoice for the coming of God, Emmanuel. C'est pour cela que nous nous réjouissons de la venue d'Emmanuel sur la terre. We are grateful. Nous sommes reconnaissants. And we have to rejoice. Et nous devons nous réjouir. No matter the day, quel que soit le jour, I rejoice. Je me réjouis for the coming of the Messiah. De la venue du Messie. For I know my life. Parce que je connais ma vie. Before Christ. Avant le Christ. I was dust. J'étais poussière. Was dust. The J'étais devil poussière. Was playing with me. Le diable jouait avec moi. When we were little kids, quand nous étions petits, we didn't have toy to bought toys. Nous n'avions pas des jouets préfabriqués. We made our own toys. Nous fabriquions nos propres jouets. We would take dust, mix with water, and make it clay. Nous prenons de la poussière, on mélange avec de l'eau et ça devient de l'argile. And we can make soldiers, we can make little men, we can make houses, we can make cars. Nous fabriquons. And then we can crush and change it into something else. When it was dust. Nous fabriquions nos propres petits soldats, nos propres voitures, nos propres maisons. Nous fabriquions tous nos jouets. Et après, on pouvait écraser et refabriquer autre chose. C'était la poussière. We gave to the dust the shape we wanted to become. Nous donnions à la poussière la forme que nous désirions. We made it dogs, chimpanzees. We were very creative. À la poussière, à l'argile, nous avions créé des chimpanzés, des chiens, des chats. On était vraiment créatifs. With dust. Avec la poussière. Change shape. Make it into another shape. On change la forme, on donne une nouvelle forme. And that is what dust is in the hand of the devil. Et c'est ça que l'argile, la poussière est entre les mains du diable. Now when the Messiah came, quand le Messie est venu, you receive him, tu l'as reçu, you are born again, tu es né de nouveau, all the things, les choses anciennes, passed away, sont passées, behold, voici, everything is new, tout est devenu nouveau, you no longer dust, tu n'es plus poussière, you no longer a toy in the hand of the devil, tu n'es plus un jouet entre les mains du diable,
My life before Christ. Ma vie avant le Christ. He made of me whatever he wanted to be. Il m'a fait ce qu'il voulait que je sois. But there is a God who knows the plan that he made for me. Et il y a un Dieu qui connaissait les plans, les projets qu'il avait pour moi. But for me to live the plan of God. Mais pour vivre le plan de Dieu dans ma vie. Step number one was to receive Christ. La première étape était de recevoir le Christ. As my Lord and Savior. Comme mon Seigneur et Sauveur. From that moment, à partir de ce moment-là, I was no longer dust. Je n'étais plus poussière. I was no longer a toy in the hand of the devil. Je n'étais plus un jouet entre les mains du diable. I didn't do anymore his will. Je ne faisais plus sa volonté. I became a new man. Je suis devenu un homme nouveau. That's why I rejoice. C'est pour cela que je me réjouis. That's why you should rejoice. C'est pour cela que vous devriez vous réjouir. You can look around you in the family, in your family, there is a difference between the lives of those who are not born again, those who are still dust, and you. Regarde autour de toi, dans ta famille, il y a une différence entre ceux qui ne sont pas nés de nouveau, qui sont encore poussière, et toi. When I came to the Lord, quand je suis venu au Seigneur, Jesus became my Lord and Savior. Jésus est devenu mon Seigneur et Sauveur. At one moment in my family, il fut un temps dans ma famille, someone was eating dust. Il y a quelqu'un qui mangeait la poussière. Meaning my cousins. Mes cousins. And one period, il fut un temps, we had to go and bury a baby. Où nous devions aller enterrer from each family, de chaque famille, every cousin, chaque cousin around me, autour de moi. This week we bury this one, next week we bury that one. Nous étions en train d'enterrer un bébé chaque semaine. Ici on entoure, on enterre cette semaine, la semaine prochaine on enterre dans cette famille là. My siblings, mes frères et sœurs, were losing their children. Perdaient leurs enfants. But in that family, mais dans cette famille, I didn't lose a child. Je n'ai pas perdu un enfant. We were born again. Nous étions nés de nouveau. We were not dust. Nous n'étions plus poussière. Those who were eating babies could not eat mine. Ceux qui mangeaient les bébés ne pouvaient plus manger les miens. Because mine were not dust. Parce que le mien n'était pas poussière. And the serpent was commanded to eat. Et le serpent a été ordonné de manger la poussière. I rejoice. Moi, je me réjouis. I'm no longer dust. Je ne suis plus poussière. I won't be a food for the devil or one of his agents. Je ne serai plus nourriture pour le diable ou bien pour ses agents. I rejoice. Et je me réjouis. Even during this pandemic. Même pendant cette pandémie. Remember that Jesus is in you. Jésus-Christ vit en vous. That virus won't eat you. Ce virus ne va pas te manger. Because of the coming of the Messiah on earth. À cause de la venue du Messie sur la terre. But you need to proclaim. Nous devons proclamer. That you are no longer dust. Que vous n'êtes plus poussière. You are no longer food for the devil. Vous n'êtes plus nourriture pour you le diable. You are no longer food for the virus. Vous n'êtes plus nourriture you pour le no virus. You are no longer food for the witches. Vous n'êtes plus nourriture pour les because sorciers. The one who lives in you, c'est lui qui vit en vous, is stronger, il est plus fort, he is mightier, il est plus puissant, than the one who's eating people, que celui qui mange les gens. And the one who lives in you, c'est lui qui vit en vous. We are celebrating him today. Nous le célébrons aujourd'hui. Jesus Christ, Jésus-Christ, the Son of the Living God, le Fils du Dieu vivant. And God is faithful. Et Dieu est fidèle. God is faithful. Dieu est fidèle. Reason why? La raison pour laquelle we need to rejoice. Nous devons nous réjouir. About the promises of God. Sur des promesses de Dieu. He made the promise. Il a fait la promesse. In the Garden of Eden. Dans le jardin d'Eden. He made the promise to the devil. Il a fait la promesse au diable. He said, "This woman." Il a dit cette femme. This woman. Cette femme. Ah, there will be enmity. She will give birth to her seed. Elle donnera naissance à une semence, à une postérité. And the seed of this woman, et la postérité de cette will femme crush your head. Écrasera sa tête. He made the promise. Il a fait la promesse. And he fulfilled the promise. Et il a réalisé la promesse. How did he fulfill his promise? Comment est-ce qu'il a réalisé la promesse? By sending Jesus Christ on earth. En envoyant Jésus sur la terre. No matter how long the promise of God takes to be fulfilled, to appear, to manifest in your life,
it shall come to pass. Quel que soit le temps, la durée de la matérialisation de la promesse de Dieu dans ta vie, elle va se matérialiser. He promised. Il a promis. He will realize. Il a réalisé. Amen. Hallelujah. In the book of Isaiah chapter 7. Dans Isaïe 7. Verse 14. Et le verset 14. Beloved in the Lord, that this is the day to rejoice. Aujourd'hui est un jour de réjouissance. Be joyful. Sois joyeux. Because you are a child of God. Parce que tu es un enfant de Dieu. God lives in you. Dieu vit en toi. Now your body is the temple of the living God. Maintenant ton corps est le temple du Dieu vivant. Isaiah. Esaïe. Chapter 7. Chapitre 7. And verse 14. Et le verset 14. Therefore the Lord himself will give you a sign. Behold, the virgin shall come, conceive and bear a son, and you shall call him, his name, Emmanuel. C'est pourquoi le Seigneur lui-même vous donnera un signe. Voici, la jeune fille deviendra enceinte, elle enfantera un fils et lui donnera le nom d'Emmanuel. Emmanuel. Emmanuel. Meaning God with us. Qui veut dire Dieu parmi nous. Now God, the God of the universe. Maintenant le Dieu de l'univers. Is with us. Il est avec nous. That is the same God who never changed. C'est le même Dieu qui ne change pas. That is the God who said, I am the Lord, I will never change. C'est le même Dieu qui dit, je suis l'Éternel, je ne change pas. The God who was with Abraham. Le Dieu qui était avec Abraham. And Sarah. Avec Sarah. Who gave them a child in their old age. Qui leur a donné un enfant dans leurs vieux jours. That is Emmanuel. Emmanuel. That is the same God. C'est le même Dieu. He came here to give you hope. Il est venu pour vous donner de l'espoir. I don't know what is your situation. Je ne connais pas ta situation. There is a hope. Mais il y a un espoir. Because of Emmanuel. À cause d'Emmanuel. God is with us. Dieu parmi nous. Don't lose your hope. Ne perds pas ton espoir. Apparently there was no hope for Abraham and Sarah. Apparemment, il n'y avait pas d'espoir pour Abraham et Sarah. But because God was with them, mais parce que Dieu était avec eux, he changed their situation. Il a changé, transformé leur situation. Emmanuel, Emmanuel, is that God? C'est ce Dieu-là. Now with us. Qui est maintenant parmi nous. Who's that God? Qui est ce Dieu? He is the God who was with Moses. C'est le Dieu qui était avec Moïse. In front of the Red Sea. Devant la mer Rouge. That is. That God who is with us. C'est ce Dieu-là qui est avec nous. Apparently there was no solution. Apparemment, il n'y avait pas de solution. But because God was with them. Mais parce que Dieu était avec eux. Step number one, he set them free from bondage. Premièrement, il les a libérés, affranchis de l'esclavage. And they plundered the Egyptians. Et ils ont pillé les Égyptiens. Number two, deuxièmement, he opened a Red Sea. Il a ouvert la mer Rouge. That God, ce Dieu-là, is with us. Est avec nous. He is with you. Il est avec toi. That means, ça veut dire, I don't know what kind of Red Sea. Je ne sais pas quel genre de mer rouge. You are facing. À laquelle tu fais but face. But because God, mais parce que Dieu, is with you. Est avec toi. Your Red Sea will be open. Ta mer rouge s'ouvrira. Emmanuel. Emmanuel. God with us. Dieu parmi nous. Emmanuel. Emmanuel. God with us. Dieu parmi nous. You can't be stuck. Tu ne peux pas être coincé. It might be for a while, but at the end of the world, at the end of the day, God has the last word upon your life. Même si tu es coincé, ça sera seulement pour un court moment, parce que Dieu a le dernier mot dans ta vie. Just learn from your situation. Apprends de tes situations. When you learn the lesson, quand tu apprends les leçons, God will take you through. Dieu va te faire traverser. Emmanuel. Emmanuel. God with us. Dieu parmi nous. Which God? Quel Dieu? The God who gave to his people water to drink, water coming from the rock. Le Dieu qui a donné de l'eau qui venait du rocher à son peuple. You might be in the situation that is hard like a rock. Tu pourras être dans une situation qui est dure comme un roc.
But out of that hard situation, mais de cette situation difficile, because you have Emmanuel, parce que tu as Emmanuel, God is with you, Dieu est avec toi. There is a solution. Il y a une solution that will come out of that situation. Qui sortira de cette situation. Emmanuel, Emmanuel, God with us, Dieu est avec nous. He is the same God. Il est le même Dieu who was with David, qui était avec David, in front of Goliath, devant Goliath. But because God was with him, parce que Dieu était avec lui, Goliath was taken. Goliath a été pris, by a young boy, abattu par un jeune garçon. You might have a giant, tu peux avoir un géant, a giant problem, un problème géant. I don't know. It might be your health, peut-être que c'est ta santé. It might be your finances, peut-être c'est tes finances. Maybe it's your marriage, peut-être c'est ton mariage. I don't know. Je ne sais pas. But whatever the size of your problem, mais quelle que soit la taille de ton problème, the God who was with David, le Dieu qui était avec David, a young boy, un jeune garçon, and enabled him to kill a giant, qui l'a rendu capable d'abattre un géant. My beloved, mon bien-aimé, that God, ce Dieu-là, is with us. Il est avec nous. His name, son nom, Emmanuel, est Emmanuel. It was prophesied. Il a prophétisé. The virgin will give birth. Il a été prophétisé que and the son will be called Emmanuel. La Vierge enfanterait. We are celebrating God with us. Today, Dieu parmi nous aujourd'hui. He never changes. Il ne change pas. If God is with you, si Dieu est avec toi, who can be against you? Qui sera contre toi? God be with me. Si Dieu est avec who moi, can be against qui me? Qui sera contre moi? He is Emmanuel. Il est Emmanuel. He is the God who was with Joshua in front of the walls of Jericho. C'est le Dieu qui était avec Josué devant la muraille de Jéricho. Now, maintenant, he is Emmanuel. Il est Emmanuel. They call him Jehovah. On l'appelle Jéhovah. But now Emmanuel. Maintenant, that Jehovah. Ce Jéhovah is Emmanuel. Et Emmanuel. God with us. Dieu parmi nous. We have to celebrate. Nous devons le célébrer. Reason why when the disciple asked Jesus, teach us how to pray. C'est la raison pour laquelle quand les disciples ont demandé à Jésus, enseigne-nous à prier. Your will be done on earth. Que ta volonté as soit faite. It is in heaven. Sur la terre comme au ciel. The will of God in heaven for you. La volonté de Dieu dans le ciel pour toi. Is long life. C'est une longue vie. Success. Le succès. Prosperity. La prospérité. Only good things. Les bonnes choses seulement. For every good gift comes from above. Parce que tout don parfait vient d'en haut. The will of God for you. La volonté de Dieu pour toi. Is for you to be the representative of God. C'est que tu sois un représentant de Dieu. Here on earth. Ici sur la terre. That you are the visible part of the invisible God. Que tu sois la partie visible du Dieu invisible. God is invisible. Dieu est invisible. But you are visible. Mais tu es visible. God is your father. Dieu est ton père. They can't see him. Ils ne peuvent pas le voir. Those who do not know him. Ceux qui ne le connaissent pas. They have to know him. Doivent le connaître. Through you. À travers toi. Through your life. À travers ta vie. Through what he does in your life. À travers ce qu'il fait dans ta vie. He lives in you. Il vit en toi. Never doubt. Ne doute jamais. No matter what you are going through. Quelle que soit la situation que tu traverses. Emmanuel. Emmanuel. Is with you. Est avec toi. God is with you. Dieu est avec toi. The same God. Le même Dieu. The same God. Le même Dieu. Who rose the dead from the grave. Qui ressuscitait les morts d'entre de tombeau. The healer. Le guérisseur. The healer, Jehovah Rapha. Jehovah Rapha. Is Emmanuel. Il est Emmanuel. He is with you. Il est avec toi. Amen. Amen. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. The provider. Le pourvoyeur. Is God with you. Il est avec toi. The better you know him. Le mieux tu le connais. The more you will enjoy. Plus tu vas jouir. The Son of the Living God we are celebrating today. Le Fils du Dieu vivant que nous célébrons aujourd'hui. God himself promised him in the Garden of Eden. Dieu lui-même a promis dans les jardins d'Eden. In the book of Genesis chapter 3. Dans Genèse 3. And then in Isaiah. Et dans Ésaïe. The prophet confirmed. Le prophète a confirmé. Now in Luke. Et dans Luc. Chapter 2.
vers chapitre 2, what was prophesied, ce qui avait été prophétisé came to pass, s'est réalisé. And because this is good news, et parce que c'est une bonne nouvelle, let us celebrate. Célébrons-la. Amen. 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 Luke chapter 2 verse 8 to 12. Luc 2, 8 à 12. Now, there were in the same country shepherds living out in the field, keeping watch over their flock by night. And behold, an angel of the Lord stood before them, and the glory of the Lord shone around them, and they were greatly afraid. Then the angel said to them, do not be afraid, for behold, I bring to you good tidings of great joy, which will be to all people. For there is there is a born to you this day in the city of David the Savior, who is Christ the Lord. And this will be a sign to you. You will find a baby wrapped in the swaddling cloth, laying in a manger. And suddenly there was with the angels a multitude of heavenly hosts praising and saying, glory to God in the highest, and to the earth peace, goodwill toward men. Beloved in the Lord, we can see here how he came to be born. Nous voyons ici comment est-ce que le Sauveur est né. He was promised and prophesied about. Des prophéties et des promesses ont été données sur lui. But at the end of the day, the prophecy came to pass. Sur sa venue, et en fin de compte, la prophétie s'est réalisée. Because it's good news. Parce que c'est une bonne nouvelle. We are celebrating today. Nous célébrons aujourd'hui. The God who was with Meshach, le Dieu qui était avec Abednego in the fiery furnace. Shadrach, Abednego dans la fournaise ardente. Is Emmanuel. Il est Emmanuel. You need to rejoice. Vous devez vous réjouir. Because you might be in the fire right now. Parce que vous pouvez être dans un feu maintenant. I don't know what your life is like. Je ne sais pas à quoi ressemble votre vie. Sounds like fire. C'est comme du feu. But that fire won't burn you. Mais ce feu ne te brûlera pas. Because the God was with Meshach, Shadrach, Abednego. Parce in que that Dieu fire, qui était avec Meshach, Shadrach, Abednego, he never changed. Il ne change pas. You're not gonna die in that fire. Tu ne vas pas mourir dans le feu. That fire, ce feu-là, will bring glory. Va apporter la gloire to the God who saved you. Au Dieu qui t'a sauvé. Because you'll come alive. Parce que tu en sortiras vivant. Out of what you are going through right now. De ce que tu traverses maintenant. That is your testimony. C'est ton témoignage. And people will see you. Et les gens te verront. Living a glorious life. Vivant une vie glorieuse. And people will wonder how. Et les gens vont se demander comment. And they will know that your God. Ils sauront que ton Dieu is the true God. Est le Dieu vivant. Why? Le vrai Dieu. Because his name is Emmanuel. Parce qu'il est Emmanuel. The God who was with Daniel in the lion's den. Le Dieu qui était avec Daniel dans la fosse au lion. Now he is with you. Maintenant, il est avec toi. Emmanuel. Emmanuel. You can see lions around you. Tu peux voir des lions autour de toi. Maybe you're dreaming about being dead. Peut-être vous rêvez d'être mort. That spirit of death. Cet esprit de mort. Don't catch you. Ne t'attrapera pas. It can go around and around and around, but it don't catch you. Il peut circuler, mais il ne t'aura pas. Why? Pourquoi? Because the God who was with Daniel in the lion's den. Le Dieu qui était avec Daniel dans la fosse au lion. His name is Emmanuel. Son nom est Emmanuel. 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 Who was with lion? Qui était avec with Daniel. Daniel. He is with you. Il est avec toi. Your witches. Les sorciers. They won't touch you. Ils ne vont pas te toucher. Maybe you see them in the dreams. Peut-être tu les vois dans les rêves. But remember that God is with you. Mais souvenez-vous, Dieu est avec vous. He came. Il est venu. To be with you. Pour être avec to vous. To change your life. Pour vous changer. To protect you. Pour vous protéger. To bless you. Pour vous bénir. To glorify his pour name through you. Glorifier son nom en vous.
People will know les gens sauront that your God que votre Dieu is a living God. Est un Dieu vivant. Hallelujah. Hallelujah. Thanks to the coming of the Messiah or Messiah on earth. Grâce à la venue du Messie sur la terre. You have to rejoice. Vous devez vous réjouir. Stop crying, sister. Ma sœur, arrête de pleurer. Stop crying, my brother. Mon frère, arrête de pleurer. Emmanuel is with you. Est avec toi. That problem you have right now. Le problème que tu as maintenant. Is a problem today. C'est un problème aujourd'hui. But tomorrow. Mais demain. That is your testimony. C'est ton témoignage. That is your testimony. C'est ton témoignage. Your problem is your testimony. Ton problème est un témoignage. Why? Pourquoi? Because Emmanuel. Parce qu'Emmanuel. God with you. Dieu est avec toi. The same way he changed water, water became wine. De la même manière qu'il a transformé l'eau en vin. Water became wine. L'eau est devenue du vin. He will change your life. Il va changer ta vie. He will change your life. Il changera ta vie. There is a hope. Il y a un espoir. Because you have Emmanuel. Parce que tu as Emmanuel. There is a hope. Il y a un espoir. The devil is a liar. Le diable est un menteur. Your enemies will be put to shame. Tes ennemis seront dans la honte. Your enemies will be put to shame. Tes ennemis seront dans la honte. As we are celebrating Jesus today. Comme nous célébrons Jésus aujourd'hui. Things are taking change in your life. Il y a des choses qui se passent dans ta vie. Your healing is here today. Ta guérison est ici aujourd'hui. Because the one who was born. Parce que celui qui était the mort. The one we are celebrating. Celui que nous célébrons. On that cross, à la croix, he took all your curses. Il a pris tes malédictions. In his stripes and his wounds, he took all your infirmities and all your diseases. Dans ses meurtrissures, il a transporté tes maladies et tes infirmités. Now, as we are celebrating him today, et comme nous le célébrons aujourd'hui, healing is taking place in your body. La guérison a lieu dans ton corps. In Jesus' mighty name. Dans le nom puissant de as Jésus. As you are celebrating him today, pendant que nous le célébrons aujourd'hui, your curse is being changed into a blessing. Ta malédiction se transforme en bénédiction. As you are celebrating him pendant today, pendant que nous le célébrons aujourd'hui, he's taking your poverty and giving your abundant life. Il prend ta pauvreté et la remplace par la vie because abondante. Because you are celebrating him. Parce que tu le célèbres. Receive him in your heart. Reçois-le dans ton cœur. Celebrate coeur. Him. Célèbre-le. No more sorrow. Plus tes malheurs. He took your sorrow. Il a pris tes malheurs. He took your curse. Il a pris tes malédictions. He took your sickness. Il a pris ta maladie. He took everything that the devil did to you. He took it. Tout ce que le diable t'a fait, il a pris. Emmanuel. Emmanuel. He came to change your life. Il est venu changer ta vie. To bring the kingdom of heaven. Faire descendre le royaume du ciel. Kingdom of God, le royaume de Dieu, in you now, dans ta vie maintenant, now, maintenant, the problem, le problème, is your belief, c'est ta croyance, just believe, ta foi, crois just seulement, believe, crois seulement, just believe, crois seulement. Lazarus was dead. Lazarus was dead. Lazare était mort. No more hope. He was already rotten. Plus d'espoir, pourri. Martha said. No ways. Marthe dit, il n'y a pas moyen. Jesus said, remove the stone. Roulez la pierre. Martha said, no, he's already stinking. Marthe dit, il sent mauvais. But Jesus said, Jésus dit, only believe. Crois seulement. If you believe, si tu crois, you'll see. Tu verras the glory, la gloire of God, de Dieu. My brother, mon frère, my sister, ma sœur, believe, crois, that the Jesus that we are celebrating today, le Jésus que nous célébrons aujourd'hui, he didn't come here on earth as a tourist. Il n'est pas venu sur la terre comme touriste. He came on a mission. Il est venu en mission. And when he died on the cross, et quand il est mort à la croix, he said, il a dit, mission accomplished. La mission est accomplie. When he said it is finished, quand il a dit tout est accompli. That means ça veut dire mission, la mission accomplished. Est accomplie. He was telling his father, il disait à son père, Daddy, papa, the reason why you sent me here, la raison pour laquelle tu m'as envoyé, everything ici, is done. Tout est fait. He didn't come as a tourist. Il n'est pas venu comme touriste. He came, il est venu, to take you, pour te prendre, from bondage, de l'esclavage, to freedom, à la liberté. We are all in the bondage of Satan. Nous étions dans l'esclavage du diable. But he came here, mais il est venu, to take us, pour nous prendre, to snatch us, pour nous arracher, from the hand of the devil, des mains du diable. Now we are free. Maintenant nous sommes libres. We are free.
Nous sommes libres. The problem is believing. Le problème, c'est ta foi. If you believe, si tu crois, you will see. Tu verras. If you believe, si tu crois, you will see. Tu verras. Some are not seeing. Certains ne voient pas. Because they don't believe. Parce qu'ils ne croient pas. Me, I believe. Nous croyons. And I see. Et nous voyons. I believe. Je crois. I see. Et je vois. He told Martha. Il a dit à Martha. If you believe, si tu crois, you will see. Tu verras. I believe, je crois, that he came, qu'il est venu, from rich he was, de riche qu'il était, he made himself poor, il s'est fait pauvre, so that by his poverty, afin que par sa pauvreté, moi, I may be made je rich. Sois enrichi. It is written, il est écrit, I believe it, que je le crois, no matter the situation, quelle que soit la situation, I choose to believe, je décide de croire, what is written, ce qui est écrit, beloved in the Lord, bien aimé dans le Seigneur, what you are going through, ce que tu traverses, is for a time, c'est pour un temps, your situation, ta situation, is just apparent, elle est apparente, it's just for a while, c'est juste pour un temps. The true you, le vrai toi, is about to appear now. Va apparaître maintenant. The true you, le vrai toi, redeemed by Jesus, racheté par Jésus. People will see you now. Les gens te verront maintenant. They will wonder. Les gens vont s'étonner. Is that her or is it another person? Ou bien c'est une autre personne? Yes, he will be another person. Oui, tu seras une nouvelle personne. Because of the one we are celebrating today. À cause de celui que nous célébrons aujourd'hui. You are a new creation. Tu es une nouvelle créature. You are a new creation. Tu es une nouvelle créature. What does it mean? Qu'est-ce que ça veut dire? The old creation was dust. La vieille créature était de la poussière. Now if you are a new creation, you are no longer dust. Maintenant, si tu es une nouvelle créature, tu n'es plus poussière. The devil is eating dust. Le diable mange la poussière. That is the commandment he was given. C'est le commandement qui lui a été donné. In the Garden of Eden. Dans le jardin d'Eden. Eat dust. Mange la poussière. Now dust has been eaten. Maintenant, la poussière est but mangée. You, mais toi, you are a new creation. Tu es une nouvelle créature. Hallelujah. I'm a new creation. Une nouvelle créature. Thanks to the one we are celebrating today. Grâce à celui que nous célébrons aujourd'hui. That's why I will celebrate. C'est pourquoi je vais le célébrer. All the things. Les vieilles choses. Oh, the things that are happening in my village. Les anciennes choses qui se passaient dans mon village. In my tribe. Dans ma tribu. In my clan. Dans mon clan. In my family. Dans ma famille. Me, I'm new. Moi, je suis nouveau. I'm new. Moi, je suis nouveau. You are new. Je suis neuf. Tu es neuf. Whatever they say about your tribe, quelle que soit la chose qu'ils ont dit de ta tribu, it's not for you. C'est pas pour toi. It's not for you. C'est pas pour toi. Tu n'es some pas concerné. Some people are coming for some funny tribes where people are only broke people. Il y a des gens qui viennent des tribus, des ethnies où il n'y a que des gens fauchés. Now you are born again. Toi, tu es né de nouveau. No more. Tu ne seras plus fauché. Some people are coming from the tribe of people who are. Every day divorcing, everyone divorcing. Il y a des gens qui viennent des tribus où il y a des divorces. Not you. Pas toi. You are new. Toi, tu es neuf. You are new. Tu es neuf. Some families, you coming from a family where people are barren. Certaines familles viennent des tribus où les gens sont stériles. And miscarriage. Et ils ont des fausses couches. No, you are new. Ils perdent les enfants. You are new. Mais toi, tu es neuf. Tu es neuf. Coming from family of singles. Tu viens de famille de célibat. You know part of that. Où le célibat règne. Toi, you've tu ne fais been plus. Taken from that family. Tu fais plus partie de cette lignée. By the coming of the Messiah on earth. À cause de la venue du Messie sur la terre. You no longer part of that curse. Tu ne fais plus partie de cette malédiction. Because old things, parce que les choses anciennes passed away, sont passées. Behold, et voici, everything, toute chose, is new, est devenu, about you, en ce qui about te concerne, you, en ce qui and te about concerne, you, en ce about qui te you, concerne, about you, about you, et toi, et about toi, you, et toi, all things are new, toute chose est devenue nouvelle, thanks to the coming of the Messiah, grâce à la venue du Messie. We thank you, Jesus. Merci Jésus. We need to know why we are celebrating. Nous devons comprendre pourquoi nous le célébrons. Robobosha. In your family, people don't reach a certain age, they die. Dans ta famille, les gens n'atteignent pas un certain âge, ils meurent. Now the more you are growing close to that age. Alors toi, plus tu approches vers cet âge. And people are telling that in our family, you know. You can't reach that age. People are dying.
Tu commences à trembler. Les gens de ta famille disent, tu vois, quand tu atteins cet âge dans notre famille, that tu dois mourir. That is how it is in our family. C'est comme ça que les choses se passent dans notre famille. Lokuta monene bongo yako satan. What a big lie! You will not die at that age. Tu ne mourras pas. Because when the King of Glory came in your life, parce que quand le roi de gloire est venu dans ta vie, he broke that vicious cycle. Il a cassé ce cercle vicieux. Now you are a new creation. Maintenant tu es une nouvelle créature. How can I stay without celebrating? Comment puis-je rester sans célébrer? I will celebrate. Je vais célébrer. I will celebrate. Je vais célébrer. I say thank you, Father. Je dis merci, Père. For coming on earth. De ta venue sur terre. And calling me. Et de m'avoir appelé. In your kingdom. Vers ton royaume. Thank you, Lord. Merci, Seigneur. Amen. Amen. May the Lord bless you. Que Dieu vous bénisse. Hey family, we hope you enjoyed today's service and were truly blessed by it. Don't forget to like, to subscribe, and to share the social media pages at Faith and Victory SA. We'll see you again soon.